Sok ta. Ai, kangkané. After, congratulations. Kapoto. Gumínyékuné? Aro tu nambur kadung ai, supak jokpago sugel gídungku. Ngokké ukum? Ngokké ukum Sibsagar, Disangmukh. Pun Pegu. Hello, Mising appíng kumpasudung, university sokké Gogamukh pé lendung. Odokké silo bike dukbommang, gari bomna gídung, ngokké ajon lokké gari, silo jihetu podo so ngolu gílamai, émpila gari so gípé émna lendung. Ké ngok ludul gímíndung, Monjit Khamti. Odokké আপোনাৰ নামটো? সঞ্জীৱ সোণোৱাল। সঞ্জীৱ সোণোৱাল। So, ngoluk aomé lendung Gogamukh pé, odokké agom dé sémpé. Ngoluk DID Little Master jikila gíkuné Appun Pegu bí, mélo Gogamukh pé dungku. Odokké Gogamukh bo ngoluk Mising Autonomous Council lokké, TMPK lokké, appíng dírbí kébang, appíng lokké kangkanpé boríksukaku bolo tani dé gíkumsula, appíng toyala duné réngamé gíkumsula bolo kangkanpé boríksutoku, ngo mélo gílatomang, émpila silo lendung, Appun Pegu buluk ukum bopé, kangkanpé gípíla bím interview ko ipé, odokké bík asin dengkleng tatpé, kapé bolo DID Little Master bo competition ikasin, kapé ngolu tu TV lom kapatoné, bolo arangké doying kídídém ngolu taiyéku, so appíng ludung toyala dulang video sé aipé jomiyé, so bolo gípínam video sém mopopé. Bojérungko din ikabo, gílenmapé video mol dungai, silo mépola gílendung, odokké mépo sémsin nolum léngkandung. So, Gogamukh bopé gípínggela nolum ainé khobor akusin dung, Appun Peguk lédulo, so ainé khobor dém bolo gípínggel lubipé, ngolu project aku idung bík lédulo, so bísin kinmang, bíkké poin surprise, to kapian kinmang, bolo gígel lubipé. Bogibeel sé pura আছে, মানে ব্ৰহ্মপুত্ৰ আছে pura, okko dung jegai jegai banpani appíngé kapangai dupé. Ngolu aru jega boi আছে bidangam na dubo. Dhemaji pídubo. Dhemaji pura podong odung. Town sé banpani apanam pídubo. Gogamukh pítubo. Sésin pura podong olada kato. Podong. Lakhimpur bokké duksa roko train ajo rokhi padung. Odokké Appun Peguk dolu dé, bole NHPC gínan okko ele Mori camp émdak. So olopé gíla gídung, so pui podong onga sumang. Aikang gari sém bomto, bike bomna risk layamílo borbat danyé. Appun Pegu ké tato ko ukum dopé dukpídung. Oile baire la dagang dung. So, gípopé. Podong onga sumang silo. Podong otula dak. So, podong so bike bomto ayo ka. Odokké sé bí hol tatokké ukum, Appun Peguk tatokké dolung, tatokké ukum, so ajoko gyanggela okké popé. Appun Pegum kalung sidu. Aiya, tato buluk dolung pídung. Tato. Aila gídungkun. Tato mé léngkan bo porok Appun mé léngkan ye. Édé je tato, tato na TV lo kaldung ai. Kanam. Aro tu nambur kadung ai, supak jokpago sugel gídungku. Mane, ajoko yame luila. Yame luila kuna. Mane, botta bottan hero heroine kílím pato tu. Pato tu, odokké mane, asin sasin ajo program kan. Mépo besi ko kiman nambur so ni tak gipat ko na. Yayok doying sin taiye. Yai bí kap katon. No je odo pura gongap gorala dagga mala. Okay, so finally, ngolukké appíngké asnang ona dunam, aipé bím proud nam, bík légangé ngolu appíngé vote bika appíngé bím jikinam légangé. So, Appun Pegu. Ai, kangkané. Okay. Congratulations. Kapoto aiyopé, Appun Pegu mé. Aipé asina wala dunam, appíngém luna, Appun Pegu sonamém kalang, TV lo kalang, bím vote bilang, miss call mailang émna, odokké bolokké, ayo kangkanopé lul duna. Eno je, Mising réngam uro émnam do. Ngolu uro émdak bí bolo, okko dé ludak uro émnam ngodém kanggel aipé uro uro re. So, odokké tato. Onam tani dé. Ngolukké tato bí. Odokké aipé, Appun Pegu mé nolu TV lo kapato. Bím sokké sékop gílen bokan. Sékop bo soila, sémpé ngolu Appun Pegu kapaton. Odok guide dé, guru Appun Pegu ké, bí Nepali awo, amin dé. নাম? আয়ান গিৰি, নমস্কাৰ, মোৰ নাম আয়ান গিৰি হয়। Ayan Giri, bí ngom bí appíng doyingém bolokké lubil dudagai, bolo okko kapidun. Gute update kílíng bíkkolok pal dudagai. So, bímsin ngo aipé asina ola মৰম জনাইছোঁ। এনেকৈ আমাক, আমাৰ আপোন পেগুক ইমান এটা নেশ্যনেল ৰিয়েলিটি শ্ব'লৈ আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে। আৰু bíkké okko school আছে ন? হয়। তো আয়ান dance academy. Ayan Dance Academy. তো সেইটোকো চাব যাম আজি এপাক। Odokké yayém ajjoko léngkan popé. Appun Peguké yayo. Aila gídungkun? Aila gídungkun. Odokké sé nokké. Appun, congratulations. Dong, dong. Dong, dong. Ingko. Yayém sin dongko. Yayém sin dongko. Tato. Tato sin. Congratulations. Ampo koi man tina bosun dapara. To, mirungku. Gímínyékun né? Gímínyékun? Ba, tato mapagébon na? Acha, supak ajjoko lupo supo lai. Kapé jikila kam masunu? Aiyé madun. Aiyé madun? Nom molok kobong, bolok kobong pura aiyopé okko dung tani dumoron tuluk dung kam masunu? Ngo Guwahati dokké bangam, Guwahati airport dokké. Mane éddíko bitaksu nampina. Doriko kama. Trolley bag do ilik palung. Dékko bita, édé ngo yayo tato. Sir, bíkko panga hokko dé ampa hampiném padung. Padung. Trophy ém padung. Padung. Ampil dhonnobad yayo tato. Yayo tato bí mamílo, silo Appun Pegu bí. Juntu sé yirém. Yiriyémílo bík photo kém kalai ngo aipé asina ngol dudagai kap hampom pin kangkan konéngko borop gíkaném na. So, édéna ngoluk Mising, ngoluk aíké gourob, sémpinna ngolu omako patom. Jon ngolu bím miss call maila, séddíko vote bila ngolu jikaila sopé gíbola dungko. So, sémpinna sojoné ngolukké aomang dumílo, appíngé soiteka, nitom ko moiteka, jate sémpé botta bottan platform no sola nitom mola ngolum aipé méporopé, okol sonam gínam mang, poinam lo sin, botta botta poila UPSC, APSC lo pass mílo ngolu aipé mépodak. Ngolu tu poila to mamang so point kídí dém ludung, nolu aiyopé poitoka, odokké poila man kídí dé sin, sémpé sonam ko ba nitom monam ko botta botta no platform no mola, gíkumílo dek dek ko poisangém sin paye, ayangém sin paye, odokké TV lo sin kapaye ko. Odokké tatong tatpo ko pa. Tatong nambur kipak sunam na ajjo tatpo ko. So tetteka yayém ludung. No tu yayém mapaklai dunga ko. Yayém. So, yaya no lupote. Tato bí jetia bolo actress, botta botta actress kídí dok lédulo so munna dakdagai. Onno kap kal dudaga? Ngo kal durang mane obhiggota la je tato bí bolo soman dadung. Mane actress ém padung odokké pé judge kídí dok lédulo imbe mane dialogue ém sin maridung. Ngokké méporang na ngo. Méporang na. Ngolu tu édémpiném kangkémang, ikinmang, ikinmang aké. Aké baru dung majot lo bole édémpé dek dung kintu tato bí ako bolo aiyop ijo bilang mépokan. Na, posoto mane tatom latum pakam na. Ngo posoto baru. Mane latum na ngokké baiye dang man bí je ngoluk okkai ko tani ko je bolo aila dumílo, édém bulum pa je celebrity. Tato bí bolo dupakun nok lalu sek dukun. Nang édém pisin ngo mapak lama je. Mapak lama. Acha. Ayang duyémílo, kapi bida gumsi nei, madur kama. Madur kama. Okay, sé, juntu Appun Pegu, bík trophy dé first runners up, odokké sé bím juntu aman bitung, 3 lakh ko. Acha, তোমাকে সুধি লওঁ। Bí hol Ayan Giri, jot Appun Pegu mé sokké soira bolopé gíboné dancer dé. So bí guru, nokké guru ei? Bígí kai ka pada? Bígí kai ka. Okay, so তোমাৰ অনুভৱ কেনেকুৱা? তুমি আপোনাৰ যোনটো ৰিজাল্ট আশা কৰিছিলা, এইমতে পাইছা নে নাই কোৱাচোন? আমি যোনখিনি আশা কৰিছিলোঁ সেইখনতকৈ বেছি, কাৰণ ইমান ডাঙৰ মঞ্চত ইমান আগবাঢ়ি গৈছে, ইমান ডাঙৰ মঞ্চত DID little master national পৰ্যায়ত first runners up হোৱাটো ইমান সহজ কথা নহয়। তাকে। চ' আমি যোনখিনি আশা কৰিছোঁ তাতকৈ বেছি পাইছে, কাৰণ এতিয়া তাইৰ আৰু শিকা আছে, আৰু শিকিব তাই, আৰু শিকিব আছে, আৰু আগবাঢ়িব আছে। অকল ইণ্ডিয়াত নহয়, নেশ্যনেল পৰ্যায়ত নহয়, ইণ্টাৰনেশ্যনেল পৰ্যায়তো মানে যাবলৈ আছে। মানে আমি যোনখিনি প্লেনিং কৰিছোঁ, আমাৰ প্লেনিংটো ইমানতে সীমিত নহয়। কাৰণ আপোন পেগুৰ নাম অকল অসম আৰু ইণ্ডিয়াতে নহয়, গোটেই ৱৰ্ল্ডত জানক। ত' আমি সেইটো আমি পৰ্যায়ত মানে কেনেকে হ'ব লাগে, কেনেকে কৰিব লাগে, কি কি প্ৰচেষ্টা চলাব লাগে। তো ইয়াৰ কাৰণে আমি মানে প্ৰচেছখিনি চলাই যাম। আচ্ছা, মানুহে কৈ আছিলে যে আপুনি উইনাৰ হ'ব লাগে, উইনাৰ হ'ব, উইনাৰ হ'ব। তো তোমাৰ কেনেকুৱা আছিলে উইনাৰ হোৱাৰ? উইনাৰ হ'ব লাগে মানে মানুহখিনি চবে আশা কৰিছিলে যে উইনাৰ হ'ব লাগে, কিন্তু মোৰ মতে তাই অলৰেডি উইনাৰ, কাৰণ গোটেই অসমৰ লগতে গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ তাই মন জয় কৰিছে। তো মোৰ কাৰণে বহুত proud feel. Exactly, তাইৰ কাৰণে আৰু তাতো কিমান এটা ফেমাছ। ফেমাছ। তাকো নেশ্যনেল টিভিত। নেশ্যনেল টেলিভিশ্যনত গোটেই ভাৰতবৰ্ষতে এতিয়া তাতো বুলি ক'লে চবে চিনি পায়, আপোন বুলি ক'লে চিনি পায় চবে। হা, হা। আপোনটো নিজৰ আপোন হৈ গ'ল। হয়। চ' সেইটোৱে। আৰু তোমাৰ ডান্স একাডেমীৰ পৰা আগতে এনেকে গৈছে নে নাই ৰিয়েলিটি শ্ব'লে? আমাৰ ডান্স একাডেমীৰ পৰা গৈছে, কিন্তু মানে সিমান আগবাঢ়ি যোৱা নাই। চ' আমাৰ টপ 30লৈকে থাকে, টপ 30ৰ পৰা ওলাই। আপোন এতিয়া ফাৰ্ষ্ট হয়। এতিয়া আপোনৰ পাছত এতিয়া আৰু এজন চিলেক্ট হৈছে, তাৰ পিছত আৰু এজন হ'ব। তো আমি এনেকা প্ৰচেছখিনি চলাই যাম। ক'ত নাচিব? ছনী টিভিত যাব। ছনী টিভিত যাব। হয়, ছুপাৰ ডান্সাৰ বুলি কয়। Super dancer. হয়। অ'কে, তো ভাল খবৰ। আৰু আমাৰ আয়ান academy, dance একাডেমীৰ পৰা আৰু ভাল ভাল এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী ওলাওক, যাতে আমাৰ অসমলৈ লগতে এই গোগামুখতে আছে, হয় নাই? গোগামুখলৈ গৌৰৱ কৰি আনক আৰু শুভেচ্ছা থাকিল আৰু এনেকুৱাকৈ ভাল ভাল ডান্স শিকুৱাই আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীক আগবঢ়াই নিবলৈ। Thank you and Apun, tedgela luposulapé interview ko, arangko doying kum tadi due dulangka, séko nom okkom dagan, dei, sék nom kapé hikai dungan. So, nolu interview do kapaye, aru tatok doying bojeko tatpong gemang interview ko laye, interview do tato bula Apun bí duye, bolok arangko doying kili dém ajjoko talena taye. So, kapé ikan, kapé okko kan. So, édémbí interview do kalapé, arokke, so, video soggo araiye, arokke dolung tani kilisin tatpopé. Yayo. Apun Pegu jikila gídungku, kamu sudo? Ngolu aipona mépodung. Mépodung? Mépodung ne. Nolu ukum dokolon? Ngolu ukum se Rui se? Nolu okko jadan? Pegu ngolu rang ya. Pegu. Malo songkan? Songkan, soto do jum do kap sopu ya kone. Sopu ya. Apu, apu mun kuma. Tani doriko kamang ai? Doriko kamang. Sé na, ngoluk mépodung. Je ngoluk Mising ao manga je sémpé gílenna gídung sémpé award ém bomdungku. So award kili sém ngolu langa pénamé, lasil mépénamé. Aru sémpé lentoka, boja agom lugema, interview dém nolu kalang next video do. Saipé.